Thedong LP School athanbang Binu Singti amethang asai chiklemkle pin pen achiklo abainong cho-enpon. Ahok toklang kethekser pen ajok isi apirthe pame chok ta un, pachelar phak ta un. Nangli toklang thekser ajok nangli manpeng long tahai. Toklang kethekser pen ajok nangliphan pirthe arat nangchini tahai. Bonta nangli toklang kethekthe ajok pirthe kangtingthip nangcheplang tahai. Nangliphan manpeng nangkipi abang komre tahai. Lason apor ahut Thedong LP School lo thanbang Binu Singti alangli osomar akai pen kejui-i ason mandet. Arui arui lo thandamde pin pen achiklo abainong chodengchot. Tangte lapuson osomar akai along kejui-i chot athanbang aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi, Local EM Prabhat Chandra Taro, alangli kopi akangsai pihaiji. Mate non ason aning hang aling tong pachoklem longpo ma? Mate Education Service Rule along ta lapuson tong thanrong loma puta cheroktok arat atum ningje rinti. Mate inglong havar pu tong kelangrok kelangsik loma? Inglong kedo arong arat atum ke toklang thek nangnelo pulo ma? Lasi lapuson osomar aphan lo kethan selet aning kaheno thanbang aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen ingsai ponvek nangji, kali pulote akaprek athanbang nangtoivek nangji puta hadak arong arat atum pen than nangpachinidun. Chedambom chevangbom arisi alam ta vang he. Dak inglong ke asap o kamalai leke dosiat lo. Hala kedam kevang ling ta sungchet dokok mati di. Neli alam abang ke la sar aphan ta sorsar pu alam abang ta pupe, sorsar si alam pupe di. Isi alam alangli kaike ta bang asonte neli ning arong pa. Bisnu Ingti. Konat asor ni? Dak Bhoksong, hala Prabhat Taro atum pen rong isivet lo. Rong pen rong thak lo, ma rong isivet lo. Aba. Oh, laik lo. Nangli men koson ni? Neli men Babu Hanse. Rong sar selo ni di. Lasi la non nanglitum ta thek kanglong lo. Kosonsi nanglitum non isi alam, dak keche ke, pine ajat ta nanglitum chelong chai non hita thek kanglong lo pen isi alam master abang ta school satro atum aphan pathek nangji pu tangte alangli ta. Yonghe arve kejang, yonghe arni so, belo, arni so tame vang nangji alangli abang. Ahut pen vang avedet te. La thoi ke non ke porikha jut-etlo, alangli abang pini si porikha pajut la. Pini asonsi mandetlo, arni si porikha pajut la. De, porikha pajutlo, anke school osomar ke thek ong melo ason ke. Neli bang choningri sar pu kali lo, nangli kaike mate bang vertu pusi neli pudun he, anke sar bang than kanglo, ko neli ke bang neliphan ta sungpit inglong. Inglong pusitame nangli bor un an pen bor kanglong pen ta nangli ke dormaha do ko. Dormaha do pute nangli ta bang nangpo, school aphan ta, osomar aphan ta pathek nangpo. Anke mo bangpo, nelitum aphan aro president atum si nangputhu ko. Di ne ko nangli rong ke osomar an an abe nangli ke, osomar aphan ta nangli humri thekthe. Kosonsi humri thek lang neli? Di? Neli ke humri thekthelo. Humri thek ma, kahumri lo ke neli humri thek bang ngoi pupo. Osomar apo master abe pute kosonsi ke, kethek la. Kali ma lang di. Lasi hala sar aphan ta neli asap o ke nening oichet dokoklo. Tian lo, di, FCC lo, president lo, neliphan, pine lason school along uniform ta ho, pine kitab ta ho, bohi ta ho, pine, sang nangkele, jangthu nangkele, dali harsun nangkele, sitame neliphan di, halaso signature he, neli along ponpe, amethang masi, bonai ponlo. Neliphan apar juje. Ante non kedobom. Anke bang sa, koson lo, anke bang wa, sar bang wa, nelitum ta pangrum thekthedetpo anke. Irui along pen, sar bang ni ko-an si kevang? Irui along pen lake arnisi nohole te, kalite bang bedet ah. Yo. Lapu-an pin. Sar bang ke. Neli choningri nangji abang ke, Prabhat Chandra sar aphan ta master aphan pavang vering ma, satro osomar aphan ta, angtan bibedet te dak erong isi alam neli pabor-ilo sar aphan ta. Chalo. Neli abang ke, neli abang ke, lasi Bisnu Ingti aphan ta neli than he. Nelitum contact number ta alangliphan ta korbomlo, lapen nang ta nangthang ta duty ta chevang nangji pusi neli than pachinilo. La Bisnu Ingti aphan ta. Lasi neli along ta phone number do, alang number ta. Lasi nang duty ta chevangbom mo sai do. Choro si vangvedet ma ko pu neli pu. Nang duty te bang, bang de sorkar atum nangthanpet te nang ta jutdet pu. Lasi duty abang chevangver nangji pusi neli pu. Lasi neli abang ke, lasi nang sotro osomar ke vangji pu arni ta nang ke nangphan nangchohong phrong. Nangpadu ke nangvangvedet titi koson ma ko Saidu. Puni ko. Saidu mane sar le. Sar lo. Lasi vangvedet tik ma sar. Kosonsi nangvangvedet tik ma ko sar ho. Ai, lasi nangvang nangji apotlo. Amat nonke vanglo ke nang sotro osomar ke nang songphrong ke nangvangvedet titi. So pethak. Laso hala hadu abang ke ne kam BDO. Kopi. Neli, kopine Diphu damji puson alam do laso hadu. Laso hadu abang ke, laso akam abang ke neli patai isi hini bak dolo kethek dolo hadi. Laso abang ke patai hini bak kethom bak dolo. Chini. Patai isi mane ningkan isi angbong ningkan isi along ke patai hini bak, patai thom bak, patai thom bak keduk. Chot lo. Asang ta alangsi chevanpo. Asang ta methangsi chevanpo. Asang abang ta nanti chevanpo. Oke, dio. Ta methangsi chevanpo. La ningkan isi pen patai thom bak school along posting amijing committee a secretary aphan ke thang apatta ta. News Desk Report, North East 24 into 7, Karbi Anglong.